Na nyuj npau es na, nyuj loj nraum zoov na no. Tus nyuj yuav los tshiab, khav tag zog na, los qawg tus no. Nyuj loj nraum paub kub na tus no. Tuav thaij tej, tuav thaij tej os. Npau es, kub zoo tiag tiag tus nyuj, nraum paub kub nyuj no. Loj thiab siab ntev tas zog nyuj. Nyuj loj siab zoo nraug tas zog nyuj no. Koj, kuv nco koj tus xov tooj yom? Yog 030921009607. Li ntawd, li ntawd thaij rau no thiab, puas muaj neeg twg hu tuaj rau koj?